Tang sebedau ja aku deka macha ba Pemandang bab ti ketiga baris 22 eh 20 ngagai 22 au. Aku macha ke bab Pemandang bab ti ketiga baris 20 ngagai 22. Okey, 20 nyebut munyi tu. Okey, dinga nuan aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ngiga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Lalu baris 21, orang ke menang deka dibai aku duduk enggau aku ba kerusi diraja aku, baka aku ke udah menang lalu duduk enggau Apai aku ba kerusi diraja iya. Lalu baris ke 22, awakka orang ke bisi pending Ninga ke jaku ti disebut Roh Kudus ngagai semua eklisia. Aram kitai bediri indah malam tu lebuh kitai besampi, kitai ninga uh, giga suara Tuhan indah malam tu kitai percaya lebuh kitai muka ati kitai, lebuh kitai muka sampi kitai, jaku kitai ngagai Tuhan, kitai percaya Tuhan nya ukai semina bisi enggau kitai di ditu, tang iya mega bisi enggau di dalam kitai. Amen. Lalu nama-nama sampi kitai malam tu, kitai percaya Tuhan ninga sampi kitai. Okey, aku ngulu kitai dalam sampi. Haleluya Jesus. Oh, terima kasih Apai. Oh, rabasanda la bala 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 bashi. Oh, haleluya Jesus. Tuhan, terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Jesus, kami ngelulu ke nuan. Kami ngenulu ke nuan malam tu Tuhan Jesus. Ena ba gempuru sampi kami tu Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan Jesus. Siku tauka dua iku Tuhan Jesus. Kami berdiri ba ditu Tuhan nuan bisi ba tengah-tengah kami. Ena ba dini-dini dua kami besampi malam tu Tuhan Jesus. Kami nemu nuan bisi enggau kami. Bayak kami ti besampi ba hall ditu. Tauka baik ba bala menyadi ti besampi ari rumah mega Tuhan Jesus. Indah ba dini endur sida iya Tuhan Jesus. Apai, lebuh kami besampi segempung di dalam Nuan, kami Tuhan ngangkat ke leka sampi kami Tuhan Jesus, Nuan ninga semua nya. Indah Tuhan Jesus, lebuh kami muji Nuan, lebuh kami belagu nyembah Nuan Tuhan, Apai, awakka hadirat Nuan, serega Nuan turun lalu ngemenuhka Tuhan Jesus pengidup kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Nuan baka ke itu ke sakit darah 12 taun. Maya Nuan mansa iya, iya negu Nuan enggau iman. Oh Tuhan, awak kami nemu Nuan bisi ba ditu, Tuhan. Awak ke kami tegu Nuan enggau iman. Kami sembah enggau Nuan. Dekat padamu itu rinduku. Setiap kata, setiap kata kau pun menunggu. Tak ku Sangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang Wajahmu mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Oh, membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Dekat padamu itu rinduku. Setiap kata kau Haleluya. Urabasandalabalabasi. Haleluya. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Ya Tuhan. Jesus. Haleluya Jesus. Apai nya kerinduan kami Tuhan. Endang amai Tuhan Jesus. Kerinduan ati kami Tuhan. Kami deka meda wajah Nuan. Kami deka ngiga wajah Nuan Tuhan. Kami deka ngasai kehadirat Nuan Tuhan. Kami deka bejaku enggau Nuan Tuhan Jesus. Kami deka ngasai ke peluk Nuan Tuhan. Kami deka ngasai ke ibun Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, semina ba Nuan kami ngasai ke puas Tuhan. Semina ba Nuan kami ngasai ke lega Tuhan. Laban ba Nuan siku aja Tuhan endur kami bepanggai. Laban ba Nuan siku aja Tuhan Jesus endur kami belempai Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Jesus pengidup kami Tuhan awak kami baka Tuhan Jesus siku rusa Tuhan Jesus ti semampai aus ke Nuan Tuhan Jesus ti semampai aus ke jaku Nuan Tuhan Jesus. Ti semampai aus ke pengerindu Nuan Apai. Ti semampai aus ke sungai Nuan Tuhan Jesus. Jesus terima kasih Apai. Eda lebuh kami datai ngagai Nuan Tuhan. Lebuh kami belanda ngagai Nuan. Betepan ba Nuan Tuhan. Belempai ba Nuan Tuhan Jesus. Kami nadai ngasai ke pengaus Tuhan Jesus. Laban Nuan ti ngemenuh ke kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus, kami datai semak sesemak enggau Nuan Tuhan Jesus. Makin hari kami ngasai kami semak enggau Nuan Tuhan Jesus. Makai makin hari Tuhan Jesus, kami Tuhan serindu aus ke Nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Laban nuan meh patut kami puji Tuhan. Haleluya Jesus. Hurabasandalabasi. Hu haleluya. Haleluya Jesus. Semina nuan Siku aja Tuhan Haleluya Oh Jesus Haleluya Amen. Ba Mark, Mark lima ayat 24 ngagai 34. Mayuh orang nitih sereta bekelingi Jesus. Nyadi iya nyadi dia bisi siku indu ke udah sakit begetah 12 taun. Iya udah berubat ngagai mayuh bengkah lutur. Tang sida enda ulih ngeraika iya. Semua duit iya nyau abis kena iya berubat. Tang iya nadai berinsu gerai, tang majak balat sebalat sakit. Iya udah ninga pasal Jesus. Iya lalu datai ari belakang Jesus dalam tekang bala mayuh, lalu negu baju Jesus, laban ku iya bejaku dalam ati diri, Enti aku negu baju iya, aku deka gerai. Aku macha iya baru. Enti aku negu baju iya, aku deka gerai. Lalu iya iya lalu tekala nya badu agi begetah, lalu iya ngasaika tubuh diri udah digeraika ari penyakit iya. Jesus lalu tekala nya nemu kuasa bisi udah pansut ari iya. Iya lalu nguing ngagai tekang bala mayuh lalu bejaku, Sapa negu baju aku? Sida murid iya lalu bejaku ngagai iya, Peda nuan pemayuh orang besedu ngeling nuan, lalu agi ga nuan nanya, Sapa negu aku? Jesus majak gining-gining ngiga orang ke ke udah negu iya. Tang lebuh indu iya indu nya nemu utai bisi udah nyadi ba iya, iya datai getar-getar ketakut. Besugang di kaki Jesus lalu madah ngagai iya semua utai ti udah nyadi. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Anak, pengarap nuan udah ngeraika nuan. Mupuk meh nuan enggau selamat. Nuan udah gerai ari penyakit nuan. Tadi maya kita nyembah Tuhan, aku ngasaika Tuhan Jesus tama ngagai bilik tu. Lalu aku ngasaika enti kitai negu baju Jesus enggau pengarap, Semua ti ditempuh kitai, semua penyakit ti bisi ba kitai deka digeraika. So aram kitai aku ka mai let's aku ka meransang kitai semua kitai aram kitai um, negu kitai ngaga asi baka kitai negu ke baju Jesus diatu. Lalu kitai kitai aram kitai sama besampi ke sida ke sakit. Awakka pengerai nyadi malam tu. Pengerai deka nyadi malam tu. Kitai ngangkatka suara kitai. Kitai ngangkatka suara kitai enggau iman kitai, enggau pengarap kitai. Tuhan Jesus, kami negu baju Nuan enggau pengarap Tuhan, Tuhan. Kami nemu Nuan deka gerai ke kami, Tuhan. Kesembuhan akan terjadi malam ini. Kemenangan akan terjadi malam ini. Kami datai ngagai Nuan Jesus ngau penuh pengarap. Ti buta deka meda, tetuli deka ninga. Ti tempang deka deka bejalai. Ti sakit deka digerai. Ati ti mati sida iya deka idup baru. Hope, pengadang deka datai baru ngagai sida ti nadai pengadang. Jesus kami datai Tuhan, kami datai ngagai nuan malam tu enggau pengarap. Jesus name, in Jesus name, dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Let faith arise. Let hope arise. Ti ngasai lemit deka dikeringka. Ngasai ke bisi orang ti enggau kitai ari ari online ti rasa enda rasa asai ke diri empu dalam pemetang. Tang Tuhan Jesus deka datai ngagai bilik nuan diatu lalu mai penerang. Terang deka datai ngagai penerang ngagai bilik nuan diatu. It's like he switch on, he turn on a switch. Oh, iya bu, ngasai ke iya buka switch. Jesus. Aram kitai ngangkat suara kitai, kitai mai bala kaban kitai, bala madik kitai ti udah lama jauh ari Tuhan. Kitai bai kitai bai sida iya dalam sampi kitai awakka sida iya majak semak pulai pulai semak ngagai Tuhan. Sama ada sida iya jauh ari Tuhan laban sida iya kawin ka tauka sida iya lalu uh, nitihka Tuhan bukai laban sida bisi utai ti dikingin sida iya ti dideka sida iya tang arap kitai mai sida iya arap kitai mai bala madik kitai bala kaban kitai ti udah jauh ari Tuhan kitai mai sida iya dalam sampi kitai mai kitai belagu lagu tu baru kitai besampi ke awak sida iya semak ngagai Tuhan laban semina Tuhan siku aja ti patut kitai bepanggai. Nadai Tuhan bukai mina Jesus siko aja. Nadai Tuhan bukai mina Jesus siko aja. Nadai Tuhan bukai mina Jesus siko aja. Kita besampi awak ke sida ya pulai, pulai, pulai. Pintu tu terbuka. Awak ke sida pulai. Apai kita di surga ya kangau nak pulai. Semina Jesus siku aja ti ulih ngemenuh ke semua peneka nuan. Mina Jesus siku aja ulih ngemenuh ke semua ti deka ati nuan. Pulai, pulai, pulai. besampi ke semua bala menyadi kami Tuhan. Oh iya ke bedau nerima Nuan tauka iya udah nerima Nuan tang udah jauh ninggal ke jalai Nuan. Tang ke malam tu Tuhan sida ninga jaku tu jalai ti patut ditengah Nuan bejalai nengah jalai tu. Lalu jaku nya datai ngagai pengidup sida iya jaku datai dalam ati sida iya jaku nya datai dalam runding sida iya Tuhan. Kami besampi bala menyadi kami Tuhan oh tudah lenyau tudah tesat tudah nitihka jalai ti enda nitihka jalai Nuan agi. Malam tu bai sida iya pulai baru. Malam tu guna semua channel semua saluran baika nganjung orang baika ngenengah genera nengah mimpi nengah bup ti dibacha nengah utai ke dipeda sida iya. Semua utai ke bemua sida nya besaksi ke pemanas Tuhan ngasuh sida iya pulai baru ngagai nuan. Malam tu kami besampi, oh Tuhan laban nadai jalai ngagai Apai semina nengah Jesus Kristus siku aja. Oh nadai Petara bukai, nadai Allah Taala bukai tang semina nengah Jesus siku aja. Oh nuan ukai mai pengerusak Tuhan tang nuan deka ke kena miko ngelala nuan, ninga miko diselamat, kena miko pulai ngagai nuan Tuhan. Nya alai nuan meri peluang, oh nuan meri ruang, nuan meri kesempatan oh ngagai semua bala nembiak nuan, semua bala ti lembau, oh bala ti ngilu kuku, oh bala ti ati agi kakang. Malam tu Tuhan kami besampi bisi beri jaminan kepastian bahawa Yesus meh juru selamat. Oh dalam ati sida iya sida mutus ati, mutus runding, mutus ngaga pemutus nitihka Jesus siku aja. Nitihka Jesus siku aja sepemanjai umur pengidup sida iya. Tuhan bejaku, oh Tuhan betelai, Tuhan begenera pansut dalam mimpi sida iya. Yes Lord. Tuhan nganjung orang bejaku berandau enggau sida iya. Oh utai ti simple. Ingat ke sida iya pemanah Allah Taala. Yes Lord. Hallelujah. Sekeda menempuh mayuh macam penguji. Tang lak ke semua utai nya pulai ke pemanas. Oh mai sida pulai baru ngagai Allah Taala. Dan semua utai nya Tuhan nadai bisi kuasa nutup mata sida iya. Mata sida tebuka, terang terbit di atas kegelapan. Oh, terang Tuhan datai ngagai pengidup sida. Terang Tuhan datai ngagai keluarga sida iya. Terang Tuhan datai ngagai semua rumah panjai tu udah dilawa kami. Menua-menua tu udah ditegu kami enggau Injil Tuhan. Ya Tuhan. Haleluya. Jesus terima kasih. Dia bisi Injil diberita ke nuan. Dia bisi pengelepas Tuhan. Dia bisi kemenangan. Dia bisi keselamatan. Dia bisi pemulihan. Dia bisi berkat dicurahkan Tuhan. Haleluya. Kami ngelalu ke penatai. Lawatan kuasa Roh Kudus Tuhan. Ngemenuh ke penghidup sidaya. Buka hati sidaya. Buka penghidup sidaya. Buka mata sidaya. Mata ti buta meda Tuhan. Meda pengamat jaku Nuan. Meda kuasa Nuan. Meda mulia Nuan. Haleluya. Datai Tuhan. Datai Yesus. Oh datai. Haleluya. Kami nyembah Nuan. Kami muji Nuan. Nuan meh Allah Taala ti patut disembah. Siko Nuan aja. Oh nadai Petara bukai. Haleluya. Yes, haleluya. Haleluya. gereja nuan. Awak ke mayuh agi dalam gereja nuan ngangkat lalu mai ujan selamat nuan, mai ujan kuasa nuan dini-dini endur kami engkah kaki kami Tuhan. Awak ke ati kami terbuka, awak ke ati kami terbuka rindu. We love unselfishly. Kirup ke bas, kirup ke gereja. Bangsa. Kakak bangsa kami. Haleluya. Amin Tuhan. Kami nemu Tuhan cukup balat rindu ke kami. Kami percaya bangsa kami siti bangsa ti dipilih Tuhan. Kami nemu mayuh setiap itik rumah panjai, setiap ikut orang mayuh dah ninga berita manah Tuhan. Malam tu kami bersampi awak ke benih ti udah didinga sidaknya Tuhan. Jadi ke pemendal dalam penghidup sidak ya. Lalu awak ke sidak ya nemu penghidup sidak ya nya anak ti dikerindu ke Nuan. Awak ke sidak ya bisi pendirian. Awak ke sidak ya nemu Tuhan. Nakak meh pengerindu Nuan ke sidak ya. Dalam masa ti mal susah dia tu Tuhan, semina Nuan aja boleh ngangkat ke pengarap sidak ya. Dini-dini dua sidak ya Tuhan. Kami percaya. Roh Kudus ti bisi dalam kami nya nya ti di dalam sidak ya. Ya nya Jesus empu ti ngau sidak ya. Malam tu kami bersampi khusus. Awak ke Roh Kudusnya ngingat ke sidak ya baru, ngangkat ke pengarap sidak ya baru. Awak ke pemulihan terjadi. Nama utai itu udah lenyau hari sidak ya. Awak ke Tuhan mulai kenya. Yes, Lord. Nanti pengarapnya udah lenyau, dia tu kami nyebut awak kenya datai baru. Amen. Bak penghidup sidak ya. Tuhan, kami rindu ke bangsa kami. Kami mengkang ingat ke bangsa kami. Bekeni keadaan kami dia tu kami nemu. Dan satu pinta kami, awak ke dalam semuanya Tuhan ti jadi ke pemendal. Amen. Secara peribadi awakka sida iya nemu Tuhan nya nyadika jalai pengidup ba setiap pengidup sida iya. Nadai Tuhan bukai. Nadai Allah Taala Petara bukai ti dikandarka kami. Tang semina Nuan. Apai, terima kasih laban Nuan ngintu bansa kami. Indah Nuan merekatka bansa kami diatu, Tuhan. Nuan ngangkatka sida iya, Tuhan. Awakka kami, bansa kami diatu bediri begulai enggau Nuan. Indah bediri ba pemenang Nuan. Awakka pemenang tu terus amat-amat Tuhan nyadika pemenang kami. Indah nama utai ti datai ba pengidup kami, utai ti didinga kami, nya enda ngelimpangka kami. Awakka baka roh ti dikumbai roh ti nyelai, baka ba Joshua, ba Kaleb. Nya sampi kami malam tu, awakka setiap iku bansa kami ngembuan roh ti nyelai nya. Nya ti nyadika pengering sida iya. Apai terima kasih. Kami beterima kasih ngagai semua bala penginjil, semua bala pastor, semua bala anak-anak nuan ti mai berita manah, ti nabur ke benih. Awak ke benih nya idup. Awak ke benih nya tumbuh bebuah, Tuhan. Tuhan, terima kasih. Dini no benih nya tumbuh dia meh pemendal nuan. Dia meh kereja jia nuan. Apai terima kasih. Awak ke nuan terus muka terus mencelak ke mata ati sida ya. Utai ti udah dikembuan sida nya Tuhan, utai ti cukup berega. Pengidup nuan pun. Oh terima kasih Apai. Kami berterima kasih indah gereja kami ti diberi nuan satu bisi Oh, ngelawa negu ngubah pengidup bansa kami. Tuhan, awak ke nya nyadika gaya hidup, nyadika isi kami Tuhan. Dini-dini endua kami ngemai pengidup kami. Orang medah pengidup nuan nya di dalam pengidup kami. Laban kami percaya pemendar nya di dalam hati kami. Lebuh kami nemu pemendar, kami nyebut semua kuasa kereja ajih nuan nyadi. Indah iya ti sakit Tuhan ngerahi ke iya. Angkat dalam nama Jesus. Tuhan terima kasih laban nuan meri kami pengarap. Indah nuan meri kami pengidup. Leka jaku nuan madah baka nuan ti diatu. Baka nya mega pengidup kami. Kami pechaya, kami arap enti Tuhan nya sempurna. Pengidup ti diberi Tuhan ngagai kami mega nya pengidup ti sempurna. Terima kasih Apai. Semua bala menyadi kami. Iya ti lemi Tuhan ngangkatka. Iya ti tusah awakka pengelantang nuan terus datai. Sukacita Tuhan terus datai. Setiap iko iya ti sakit, diatu kami nyebut pengerai dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Darah nuan nuchi setiap pengidup kami. Darah nuan ngaga pengidup kami nya nyadi baru. Darah nuan nya Tuhan ngaga kami tuchi kudus ba mua nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih. Laban kami ngengkah ke pengarap kami ba nuan siko aja. Kami ngandal ke nuan Tuhan. Kami semina ngandal ke awak ke Roh Kudus nuan nya ti nyadi ke pengering kami. Pengering ti datai ari nuan nya, nya ti ngasuh kami meda. Oh ya, meda pemendar nuan. Pemendar ti nyadi. Oh ya, ngamat ke leka jaku nuan. Nuan udah ngereja utai ti besai, kereja ajih. Indah nuan madah ti kita arap, kita ngereja utai ti lebih agi besai ari utai ti dikereja nuan ba dunya tu. Tuhan kami megai leka jaku nuan nya. Kami pechaya, kami arap, nya kebuah kami nyebut iya Tuhan. Awakka setiap iku kami nerima ngasai kereja ajih nuan ba pengidup kami. Awakka pengarap kami nuan ti lebih besai dalam pengidup kami. Awakka pengidup kami makin mit Tuhan. Apai, terima kasih. Terima kasih. Nya meh kerinduan kami. Awakka setiap pengidup nuan nya amat-amat nyadika gaya idup ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih indah nengah pengidup kami orang meda berita manah nuan. Orang meda oh ya penampak nuan. Laban kami mai mulia nuan ba pengidup kami. Indah semua bala raban kami ba keluarga besai CBC tu Tuhan Jesus. Nuan merekatka kami. Setiap iku bala raban kami Tuhan. Nadai siku dikelaung deka dikena Nuan. Indah ba musim ti baru tu kami pechaya Tuhan Nuan udah nyediaka kami. Nuan udah nyikapka kami. Oh Tuhan, Nuan udah ngasuh kami meda. Lalu nengah pengidup kami Tuhan, nengah pengidup kami, kami ngereja iya. Oh terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Indah ba gereja tu, ba endur tu, setiap orang iku orang ti tama Tuhan. Oh orang tama. Orang ngasaika mujizat Tuhan. Ba endur tu baka telaga pengidup. Endur orang tetemuka pengidup. Orang diubah. Orang diberkat. Ke nuan Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih laban ba endur tu nuan udah ngengkahka oh satu utai ti berega ba pengidup kami iya nya Jesus ti nyadika Raja. Jesus ti nyadika Tuhan ba endur tu. Lalu ba setiap iku bala anak nuan, Roh Kudus nuan nya ti nyadika penyaup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Ina semua bala pastor kami, kami serah ngagai nuan. Bala ketuai kami, kami serah ngagai nuan. Awak ke Tuhan terus merekat kami. Awak ke Tuhan terus ngiring. Indah ngelindung ari semua utai ti enda ditemu kami. Darah nuan mungkus kami. Dalam kami, oh, diau. Dalam kami bekerja. Tuhan terus enggau kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Terima kasih ke pengasih Nuan. Berkat Nuan dalam pengidup kami. Indah kami ingatka menyadi kami Terence mega. Kami nemu Tuhan rindu ke iya. Kami meda kereja ajih Tuhan benung nyadi ba pengidup iya. Lalu sampi aku malam tu, awakka darah tuchi Tuhan nuchi semua tubuh iya nya. Setiap perengka ti jai, Tuhan ngaga meri perengka ti baru ba pengidup iya. Indah mata ati iya tebuka, pengidup iya merening ngagai nuan, lalu iya nerima nuan secara peribadi ba pengidup nuan. Nengah pengidup iya ngamatka leka jaku nuan, Sekeluarga sida iya deka datai ngagai nuan. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Apai. Kami percaya mujizat Tuhan, kereja ajih Tuhan. Enggau pengarap ti bisi ba kami, kami nyebutnya pengerai datai ba pengidup iya. Terima kasih Apai. Terima kasih. Puji ke nama Nuan. Amin. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan Tuhan. Aku besampi ya Tuhan. Ya Apai, terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan Tuhan dalam penghidup kami. Ya Apai, aku nyerah ke generasi diatu ya Tuhan, generasi ti baru ya Tuhan. Aku besampi awak ke Nuan terus kena sida ya Tuhan. Aku besampi, ya Tuhan, aku nyerahka kami tu ngagai Nuan, lalu Nuan terus kenaka kami, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan Jesus. Bekatka sida, ya Tuhan, awakka sida iya datai, lalu deka nyerahka pengidup sida iya ngagai Nuan, Tuhan. Oh, ya Tuhan, nya kerinduan ati kami, ya Tuhan, kami deka meda sida, ya Tuhan, ngalau Nuan. Lalu nuan bekat ke pengidup sida ya Tuhan. Diatu ya Tuhan kami besampi mayuh masalah-masalah sosial diatu ya Tuhan ti benung ti benung ngachau ti benung nguntuh ke kami Tuhan. Tang kami besampi lalu nuan ngubah kami lalu nuan mai kami semak ngagai nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan bekat ke bala kawan-kawan ti udah ngalah nuan. Lalu nuan terus ngubah sida ya Tuhan. Lalu nuan Tuhan ngelawa sida ya Datuk ya Tuhan. Aku percaya Tuhan kerja ajih nuan Tuhan ti nyadi ba pengidup sida ya Tuhan. Aku besampi Tuhan generasi baru Datuk ya Tuhan. Terus Tuhan ngubah sida ya Tuhan. Awak ke sida ya Tuhan terus ngasai ke pengerindu nuan Tuhan dalam pengidup sida ya Tuhan. Ya Tuhan terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Aku nyerahnya agai nuan. Lalu Datuk ya Tuhan aku besampi sida iku. Sida ya ti aus Tuhan. Awak kena terus bekat ke sida ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Datuk ya Tuhan aku besampi bekat ke uh, SYM ya Tuhan 2024. Kami besampi ya Tuhan, awak kena Tuhan terus ngelawak sida ya Tuhan, lalu ngubah penghidup sida ya Tuhan. Lalu nama te ke dipelajar lah ya Tuhan, nama te ke nyak Tuhan ti datang hari nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan aku nyerah ke tok ngagai nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami nyerah sampai kami tok ngagai nuan Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus Tuhan, kami semua dah besampi. Amen. Haleluya. Harap kita besampi. Haleluya. Malam tu bakal malam lebuh bala murid Tuhan Jesus bekumpuru begulai niki ke sadau. Sida takut lalu sida besampi ngagai Tuhan minta keberanian. Yes, haleluya. Hari CBC tu utai bukan nyam bukan nyadi. Lebuh bala rasul enggau bala murid Tuhan Jesus begulai besampi lalu sida nyambut Roh Kudus Tuhan. Malam tu sambut Roh Kudus Tuhan ba pengidup genap iku kitai. Lalu kitai deka dianjung ngagai tempat-tempat ti berbeza, endur-endur ti berbeza lalu besaksi dia enggau siku orang. Tuhan meri orang diberi ngagai kitai lalu kitai besaksi ngagai sida iya lalu sida iya nerima Tuhan. Pechaya menyadi, kitai bejalai lalu kitai besaksi baka bala rasul bejalai lalu besaksi utai ti luar biasa nyadi. Oh pansut ari CBC tu. Oh haleluya kami besampi Tuhan kena biko kami nerima Roh Kudus nuan malam tu. Oh Tuhan terima lebih agi ari ti udah, lebih ari ti oh ngelama tu. Laban Tuhan nya Tuhan ti baru, Tuhan nya Tuhan ti bekuasa, Tuhan nya Tuhan ti meri kesegaran. Lalu malam tu Tuhan kami beterima kasih. Oh nuan meri keberanian ti luar biasa, roh ti luar biasa. Lalu nembiak nuan beri dianjung besaksi dini-dini endur. Oh menceritakan, madahkan sapa Jesus nya ngagai semua orang. Ina ari pengidup ti simple, randau ti mudah nya, randau ti santai nya. Sida becherita ke pemanas Tuhan, lalu mayuh orang dibai ngelala Tuhan. Au semua bala menyadi kami enda takut. Oh sida iya enda malu agi laban roh ti bisi ba sida nya roh ti besai, roh ti berani, roh ti disikap enggau penemu dalam, roh ti landik, roh ti sikar, oh roh ti nemu berandau, roh ti nemu becherita ke pemanas Tuhan Jesus ba pengidup sida iya. Nya ti negu orang. Oh nya ti negu ati, nya ti negu jiwa nya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Kami pechaya. Oh tu mih masa iya. Oh kami ngetau enggau ketau ti luar biasa. Oh enggau ketau bala ke nembiak Tuhan Jesus. Enggau ketau bala murid Tuhan Jesus ti dianjung bejalai. Oh Tuhan terima kasih. Terima kasih. Lalu nuan mungkur sida iya. Nuan ngebap sida iya. Nuan malut sida iya enggau kuasa nuan, enggau darah nuan. Oh dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Lalu semua pelayanan Oh hari sekolah minggu, hari children church, oh hari ambassador, oh semua Tuhan hari apai, indai, bala PKW, men's fellowship, bala elders, bala pastor. Oh gereja tu dipenuh enggau penemu dalam, dipenuh enggau urapan Tuhan, dipenuh enggau pengasih Allah Taala, dipenuh enggau jaku ti bekumbar-kumbar berapi-api ti pansut ari mulut sida iya. Jaku nya jaku ti ngangkat, jaku ti mai pengerai, jaku ti meri pengadang, jaku ti bekuasa laban Roh Tuhan ngemenuhka iya. Roh Tuhan bisi ba segenap leka jaku nya. Jesus terima kasih. Terima kasih Apai. Oh kami nyerahkan semua gempuru. Bagi dia gempuru sampi. Oh bagi gempuru hari minggu. Semuanya Tuhan. Nuan bisi di tengah-tengah kami. Nuan bisi bekerja dengan semua pelayanan ti digaga nembiak Nuan. Jesus terima kasih. Terima kasih Apai. Malam tu mega kami besampi. Nuan meri kesegaran ngagai tubuh ti lelak, tubuh ti lemi, tubuh ti lemau, oh tubuh ti ikak. Tuhan semua memulihkan. Nuan ngangkat ke kering baru. Nuan ngangkat ke kuat baru. Lebih ke ari ti ke udah. Jesus terima kasih. Kami nyerahka semua pengulai kami malam tu agi jari Nuan. Tuhan terima kasih. Kami datai enggau selamat. Kami pulai enggau selamat. Pun semua berkat ti nya datai ari Allah Taala siku. Nadai kuasa ba dunya tu ulih nagang berkat Allah Taala datai ngagai pengidup kami. Tuhan terima kasih untuk pengidup kami. Kami panggai, kami lempai semina ngagai nama Jesus siku aja. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Tepuk jari ke Tuhan. Haleluya. Yes. Okey, jadi gempuru kitai malam tu naka tu. Ah, Tuhan merkat kitai betemu baru ba gempuru hari lima, ya, gempuru hari enam, kini gempuru hari minggu. Tuhan merkat kita semua. Amin. Nama bisi.